Hello kids, today let's learn this 28th chapter Prashna. It's a beautiful poem written by Prabha Mule and it talks about human nature, that we are always complaining about some or the other thing. We are always comparing ourselves or what we have with someone else, and we are never happy, we are never satisfied. On the other hand, the birds, animals, whatever nature has given to them, they are living with their life with that happily. They are never complaining. They are doing their duty. And the poet is asking us to learn this from them and live our life happily with what we have and excel with what we have. Okay, let's start reading the poem. The name of the poem is Prashna. Prashna means question. पशु पक्ष्यांना असते अवगत जगण्याचीही कला. पशु पक्षी इज ॲनिमल्स अँड बर्ड्स. अवगत इज बीइंग कॉन्व्हर्संट विथ और टू नो समथिंग. जगण्याचीही कला, जगणे इज टू लिव्ह, कला इज आर्ट. सो द ॲनिमल्स अँड बर्ड्स हॅव मास्टर्ड द आर्ट ऑफ लिव्हिंग. माणसाला का जमत नाही प्रश्न पडतो मला. माणूस इज ह्युमन बीइंग. जमणे इज टू बी एबल टू. प्रश्न इज क्वेश्चन. सो द पोएट हॅज अ क्वेश्चन दॅट why can't a human being master the art of living like other animals and birds? And she is giving the examples why she says so. चिमणी कधी म्हणत नाही हवा मोरासारखा पिसारा. चिमणी स्पॅरो. कधी इज एव्हर. म्हणणे इज टू से. मोर इज पीकॉक. पिसारा इज प्लमेज. सो अ sparrow never says that she wants plumage like a peacock. गाय काळजी करत नाही मिळेल का मला चारा. गाय इज काऊ. काळजी इज टू वरी. मिळणे इज टू गेट. चारा इज फॉडर. सो अ काऊ इज नेवर वरीड वेदर शील गेट द फॉडर ऑर नॉट. कोकिळ कधी म्हणत नाही काळा का माझा रंग. कोकिळ इज ककू. काळा इज ब्लॅक. रंग इज कलर. अ ककू नेवर सेज वाय माय कलर इज ब्लॅक. तो तर आनंदाने गाण्यात असतो दंग. तो तर आनंदाने, हिअर तो तर इज इन्स्टेड ऑफ दॅट रादर ही इज. आनंदाने इज हॅपीली. दंग इज एनग्रॉस्ड. सो the cuckoo is not worried or not bothered about what its color is, whether it's black, white, any color. It has the ability to sing beautifully and it keeps on singing and enjoying it instead of worrying about its color. बैल कधी म्हणत नाही मीच का राबू. बैल इज ऑक्स. राबू means राबणे is to slog or to work hard. मीच means only me. So an ox never asks that why only I should work hard. कावळा कधी विचारतो का वापरू कोणता साबू. कावळा इज क्रो. विचारणे इज टू आस्क. वापरू इज टू यूज. वापरणे इज टू यूज. साबू, द वर्ड इज साबण. इट मीन्स सोप, बट जस्ट टू राइम इट विथ राबू it's written as sabu. So it says that crow never asks that which soap should I use. Like again it refers to its color, that crow is black, but the crow is not ashamed of it. It doesn't want to whiten itself. It doesn't want to make its color light. So he is never asking that whether which soap should I use to change my color. ससा कधी म्हणत नाही मीच का भित्रा. ससा is rabbit. Meats is again why only me. Bhitra is coward. So rabbit never asks why am I the only one who's coward. वाघोबाचा शूरपणा मागत नाही कुत्रा. वाघोबा means tiger. शूरपणा is bravery. मागत नाही कुत्रा. मागणे is to ask for. कुत्रा is dog. So a dog never asks bravery like a tiger. जो तो जगतो आनंदाने नाही कसली चिंता. जो तो इज एव्हरीवन. जगणे इज टू लिव्ह. आनंदाने इज हॅपीली. नाही कसली. कसली इज अबाउट एनीथिंग. कसली इज एनीथिंग और एनी. चिंता इज वरी.
So each and every animal lives happily without worrying about anything. माणसाच्याच मनात असतो विचारांचा गुंता. माणसाच्याच means only in human's mind. मन is mind. Only in human being's mind there is confusion of thoughts about his or her life. So this is the poem. It says how animals live and how humans should live. So now next let's go to the meanings of the words. I think the first two words have gone down. Pashu Pakshi is animals and birds. Avgat is conversant. Jagane is to live. Kala is art or skill. Manus human being. Jamat, here verb with jamne, it means to be able to. Chimney is sparrow. Kadhi, ever. Mhanat, verb is म्हणणे, it means to say. Hawa, here hawa refers to, hawa is want. हवे, मला हे हवं आहे. I want this. Here hawa doesn't mean wind. मोरासारखा, like peacock. पिसारा, plumage. गाय, cow. काळजी, here काळजी means worry. मिळेल, verb is मिळणे, is to get. चारा means fodder. कोके is काकू. काळा means black. आनंद is happiness. गाण्यात, in music. गाणे means music. गाण्यात, in music. दंग is engrossed. वापरणे to use. कोणता which. साबू soap. ससा rabbit. भित्रा coward. वाघोबा tiger. शूरपणा bravery. मागत, मागणे is the verb, it means to ask for. कुत्रा dog. कसली, here it means any. चिंता is worry. मन mind. विचार thoughts. गुंता confusion. Let's see the question answers. एका वाक्यात उत्तरे लिहा. So write the answer in one sentence. पशुपक्ष्यांना कोणती कला अवगत असते? Which skill or art do the animals possess? पशुपक्ष्यांना जगण्याची कला अवगत असते. Animals possess the art of living. पशुपक्ष्यांप्रमाणे माणसे आनंदाने का जगत नाहीत? दिस शुड बी जगत, बाय मिस्टेक इट्स बिकम जगात. मनात विचारांचा गुंता असल्याने पशुपक्ष्यांप्रमाणे माणसे आनंदाने जगत नाहीत. Why can't humans live happily like animals? Because of too many thoughts in the mind, humans cannot live happily like animals. कोणाचा रंग काळा आहे? कोकिळेचा रंग काळा आहे. Whose color is black? ककूज color is black. गाय कसली काळजी करत नाही? मिळेल का मला चारा? ही काळजी गाय करत नाही. What the cow is not worried about? The cow is not worried about whether or not she'll get food or fodder. गाण्यात कोण दंग असतो? गाण्यात कोकिळ दंग असतो. Who's busy singing? ककू is busy singing. मीच का राबू असे कोण म्हणत नाही? मीच का राबू असे बैल म्हणत नाही. Why should I work hard? Who doesn't say this? The ox doesn't say why should I work hard. विचारांचा गुंता कोणाच्या मनात असतो? विचारांचा गुंता माणसाच्या मनात असतो. Who has too many thoughts in mind? Humans has too many thoughts in mind. कावळा काय विचारत नाही? कावळा कोणता साबू वापरू असे विचारत नाही. What the crow doesn't ask. Crow doesn't ask which soap he should use. मीच का भित्रा असे कोण म्हणत नाही? मीच का भित्रा असे ससा म्हणत नाही. Who doesn't say why am I the only coward? Hare doesn't say why am I the only coward. कुत्रा काय मागत नाही? कुत्रा वाघोबाचा शूरपणा मागत नाही. Who doesn't ask to be brave like tiger? A dog doesn't ask to be brave like tiger. This completes this chapter. I hope you like this video. Thank you.